Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Eroğlu klasiği 10 numara bir araç. Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz Volkswagen Polo Highline 7 ileri DSG'ye sahip 1.0 cc'lik bir araç. Gelin bakalım Volkswagen Polo bize neler sunuyor, görelim. Sevgili dostlar, yine şeytan kırmızısı 10 numara bir araç. Gördüğünüz üzere Volkswagen Polo Highline. Şöyle önde gündüz farları sis lambasının yanına konumlandırılmış. Ve baktığımızda halojen uzun kısa farlara sahip aydınlatmalarıyla bizleri karşılıyor. Yeni nesil Volkswagen arması gördüğünüz üzere sensörlerin bulunduğu amblem bizleri ön tarafta karşıladı. Ön tarafta arkadaşlar aracımız Highline paketi olmasından dolayı park sensörlerimiz mevcut aracımızda. Şöyle baktığımızda böyle kabartılmış ön kaputunun nasıl yakıştığını görüyor musunuz dostlar? Böyle şu farın üstünden giden çizgiler vesaire gayet başarılı. Aracımızı böyle dolu dolu göstermiş. Şişirilmiş çamurluklarımız keza öyle. Kapıdaki gölge oyunlarını görüyor musunuz? Bakın dostlar, burada böyle tatlı gölge oyunları da mevcut. Arkadaşlar, aracımız Volkswagen Polo'nun en full, en donanımlı paketi. Sadece cam tavanımız bulunmamakta. Şöyle baktığımızda dostlar, lastik kombinasyonlarına 195 55 16 jant lastik ebatı var aracımızda. Hatta şöyle davulun bazına baktığımda gözümden kaçmayan, hatırlar mısınız Megane 2'lerde farların değişmesi için de böyle bir kapak vardı. Ampul patladığında bunu çeviriyordunuz. Oradan elinizi uzatıp farı değiştiriyordunuz. Bunda da sis farları için bunu yapmışlar. Artı şöyle bir şey daha dikkatimi çekti arkadaşlar. Şuradan giren rüzgar, hava, buradaki hava akımı otomatikman arkadaşlar o az önceki görmüş olduğumuz far ampullerinin değişiminin olduğu yerdeki boşluktan, yani şuradan görüyor musunuz? Böyle frenleri soğutmak için, lastikleri soğutmak için buraya böyle bir difüzör gibi bir şey koymuş Volkswagen mühendisleri. Evet, baktığımızda şurada yine piyano bilek B sütununun var olduğunu görüyorum. Hatta şöyle çok güzel de Volkswagen yazısını konumlandırmışlar. Normalde kendiliğinden kararan, daha doğrusu fabrika çıkışlı arka 3 cam karartması var. Fakat aracımıza biz ekstra Lumar marka cam filmi uyguladık ön kapılara. Şöyle arka tarafına doğru geçiyorum arkadaşlar. Baktığımızda yine 195 55 16 lastik jant ekipmanımız var. Fakat arkada kampana, fren sistemine yer verilmiş. Yine Volkswagen mühendisleri burada güzel bir keçe kullanarak yalıtıma önem göstermişler. Şöyle arka tarafına doğru geçiyorum dostlar. Biliyorsunuz artık Volkswagen stop grubunda LED ampul tercih ediyor. Bunda da LED ampul, daha doğrusu LED farlar kullanılmış. Arka tarafa konumlandırılmış 3. stop lambamız var ve onun üstüne konumlandırılmış güzel kısa bir antenimiz mevcut. Arkada da park sensörümüz var. Şöyle plakanın hemen üstünde de aracımızın Highline paketi olmasından kaynaklanan geri görüş kamerasını görüyoruz. Şöyle difüzör tarzında arka tarafa tamponun altına koyulmuş plastik aksamda araca yakışmış. Evet sevgili dostlar, şimdi aracımız ne dedik? 95 beygirlik 1000 cc'lik motora sahip. Gidişatı gayet güzel, kaldı ki zaten DSG kendini kanıtlamış. Aynasında şöyle kör nokta uyarı sisteminin var olduğunu görüyorum. Hatta yine bir Volkswagen klasiği biliyorsunuz 3.
yan tarafa konumlandırılmış sinyal lambaları bunların burada. O da şurada da uzantısı mevcut. Aynı zamanda aracımızda şerit asistanı vesaire varsa orada o lamba yanıyor. Şöyle şimdi hemen arka kapısını açıp hissiyatına bakalım. Güzel bir E sınıfı bir araç için gayet makul. Şöyle baktığımızda güzel kapı fitil sisteminin iyi olduğunu söyleyebilirim. Dostlar şöyle arkadaki kullanılan malzeme sert plastik. Yine burada metal konumlandırılmış güzel bir kapı kulpu var. Şurada cam açma kapama düğmemiz ve sert plastik bir aksam var. Kapı gözlerinde herhangi bir içinde kaplama söz konusu değil. Yine bir Volkswagen klasiği gayet yüksek olan eşiğimiz bulunmakta. Yani ortadaki oturan vatandaş çok rahat edemez. Kaldı ki aracımız dediğimiz gibi B sınıfı bir araç. Fakat koltukları nasıl güzel görünüyor görüyor musunuz? Highline'a özel insanın vücudunu saran güzel koltukları bulunmakta. Tabi bu ortada oturan için kötü bir özellik. Isofix bağlantılarımız vesairelerimiz zaten var. Arkada arka koltukta oturanlar için ön koltuğun arkasına cepler konumlandırılmış. Burada da gördüğünüz üzere telefonlarımızı şarj etmek için USB çıkışları bulunmakta. Arka tarafına doğru baktığımızda güzel B sınıfı tam bayanlar için ideal bir araç. Şöyle arkada oturanlar için okuma lambası da mevcut. Fakat aracımızda bir tane bile el tutamacı bulunmamakta dostlar. Görüyor musunuz? Hiçbiri koymamış. İşte ben yanlış anlamayın ama Volkswagen'i bu yüzden sevmiyorum. Bir türlü ısınamadım bu arabaya. Bu markaya daha doğrusu bu arabaya demeyeyim. Tabi binenler elbette ki memnundur. Bir Volkswagen klasiği bagajımızı buradan açıp kapatıyoruz. Güzel, tatlı, hoş bir bagajı var arkadaşlar. 350 litre kadar bagaj hacmi aracımızda mevcut. Hatta şöyle 351 litre diye biliyorum. Şurada güzel bir pandizot koymuşlar. Çift bölgeli. Baktığımızda tam boy istetmesi de mevcut. Şöyle aracımızın bilgileri burada. Hatta şu pandizotu normal şartlarda aslında şöyle sabitleyebiliyorsunuz buradaki aksamdan. Evet şöyle şimdi geçelim aracımızın ön tarafına. Şurada yine güzel Almanların klasik Mercedeslerden alışık olduğumuz reflektörlerinin kısmı burada. Buradan açıp kapatabiliyoruz aleti. Kaldı ki zaten buraya da Volkswagen mühendisleri bagajı kapatmak için işaret koymuşlar. Evet, ağır olmayan güzel bir bagaj kapağımız mevcut. Polo yazısını buraya konumlandırdıklarını söylemiştik. Ön tarafa doğru geçtiğimizde dostlar bakıyorum. Yine klasik standardım benim biliyorsunuz. Evet, fitilimiz buradan başlamış. Yine burada kesilmiş. Diğer Jetta'daki gibi veya Passat'taki gibi fitilimizi aşağıya doğru uzatmamışlar. Uzatsalarmış çok daha güzel olurmuş. Şimdi buradaki kullanılan malzemeye baktığımızda arka kapıdakiyle aynı. Şurada bir kumaş malzeme kullanılmış. Cam açma kapama ve ayna ayarlarının ısıtmasının olduğu kumanda ünitesi buraya konumlandırılmış. Merkezi kilidimiz burada. Şurada güzel böyle bir malzeme ile taçlandırılmış bir ünite görüyorum. Baktığımızda arkadaşlar kapı altlarında fitillerimiz var. Gayet güzel. Bu aşağıdan gelen sesi keser. Şurada kapı gözlerinin içinde herhangi bir kaplama yok. Kendiliğinden kararan, düzeltiyorum, otomatik yanan far grubumuzun kumanda düğmesi. Burada bir Volkswagen klasiği biliyorsunuz. Burada yine bir Volkswagen klasiği hız sabitleyici, sınırlayıcı özelliklerinin olduğu kumanda paneli ünitesi burada. Şöyle içine baktığımızda kendiliğinden kararan dikiz aynamız var. Hatta bu bildiğimiz gibi 2020 model Highline paket olduğu için ortada güzel böyle multimedyamız da mevcut. Şöyle içine doğru oturalım sevgili dostlar. Evet, koltukları gayet güzel, gayet başarılı. İnsanın hakikaten böyle saran bir koltuğu var. Bunu takdir ettim. Hakikaten belimi ve yan destekleri gayet güzel sarıyor. Evet, şöyle hatta bakalım anahtarsız çalışacak mı? Güzel. Ses sistemimiz, multimedyamız çalıştı. Dokunmatik falan gayet başarılı. Hani bu yönden evet Volkswagen'i takdir ettim.
Hatta şurada fiziksel tuşların olması gayet başarılı. Şöyle manuel ayarda yapabiliyorsunuz. Buradan kendiniz ellerinizle böyle bir hemen size bir deneme atışı ses sistemine bakalım nasıl. Kaliteli ve ferah alışverişin adresi bu yakanın sunduğu Metro Online devam ediyor. Fena değil. Gayet tatminkar bir ses sistemi mevcut. Şurada klimatronik dedikleri çift bölgeli yine Volkswagen'den alışık olduğumuz klima ünitesini görüyorum. Arkadaşlar aşağıda yine USB çıkışları mevcut. Aracımız 7 ileri DSG. Tamam, buna söz söyleyemem. DSG hakikaten çift kavramada 10 numara şanzıman. Şurada auto start stop tuşumuzun olduğunu görüyorum. Burada da park sensörlerimizi açıp kapatabiliyoruz. Şöyle mesela bu tarz işte full paket bir araç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte aracımızın yağmur sensörü, far sensörü, park sensörü, şerit takip asistanı vesaire bir sürü özelliği var. Hatta işte böyle kocaman tablet gibi şey de koymuş. Ama yine işte sevmediğim bir özelliği. Yani böyle bir araca neden elektrikli el freni koymamış merak ediyorum doğrusu. Çünkü yani donanımlı bir alet. Gerçi arkalar kampana, belki de ondan koymamış olabilirler. Şimdi arkadaşlar aracımız 95 beygir demiştik. B sınıfı 3 silindirli. Şehir içi 5.7 litre. Şehirler arası mesafede 4 litre yakıt yakan bir alet. Şuradaki kapı açma kapama kulpunun üstünden gelen gri aksam ön göğüste de kullanılmış. Güzel, fena değil. Hani bir trim sesi yapar mı ileride? Hani zorlarsanız yok, öyle çok trim sesi yapmaz. Şuradaki kullanılan malzeme çok güzel. Jetta'dan, Passat'tan alışık olduğumuz malzeme. Şurada okuma lambaları bulunmakta. Şurada bakıyorum gözlük saklama kabını da koymuşlar. Baktığımızda ışıklı makyaj aynaları var. Güzel, led kullanılmış. Bu gayet başarılı. Şuraya bakıyorum. Şoför tarafında var mı? Evet, şoför tarafında da led ışıklı aydınlatmalı güzel makyaj aynası konumlandırılmış. Arkadaşlar direksiyon gayet başarılı, güzel, yumuşacık. Dediğim gibi bayanlar için ideal, gayet makul 10 numara bir alet. Yükseklik ayarlı direksiyonumuz bulunmakta. Şöyle baktığımızda hatta yükseklik ayarlı emniyet kemerimiz de bulunmakta. Gelin şimdi size motorunu göstereyim aracımızın. Bakalım Volkswagen mühendislerinin yapmış olduğu 1000 cc'lik fakat 95 beygir olan, bu da bir ilginç. Yani mesela Ford'un da EcoBoost motoru var, 125 beygir. Fakat maalesef Volkswagen burada araçlarında 95 beygir kullanmayı tercih etmiş. Evet sevgili dostlar, gördüğümüz üzere 1000 cc'lik 95 beygir lik motorumuz burada. 5500 devirde 95 beygir, 2000 devirde de 175 Nm torka sahip aracımızın 187 km son hızı bulunmakta. Aracımız dediğim gibi DSG 7 ileri şanzımana sahip, 1180 kilogramlık 3 silindirli B sınıfı olan bir araç. Güzel, derli toplu bir motor. Hiç hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Hatta araba küçük olunca bakın gördüğünüz gibi aküsü de minnacık, küçücük bir aküye sahip. Bakın şöyle derli toplu, küçük, 3 silindirli. Gayet makul, güzel bir motor arkadaşlar. Şimdi bir şey dikkatimi çekti. Güzel bir özellik bence. Baktığımızda görüyor musunuz dostlar? Şuralara bak, fitil kullanmış. Şuraya bile fitil koymuş. Kapandığında şuraya geliyor. Bu önden gelen rüzgar sesini kesmek için çok mantıklı, çok başarılı bir düşünce. Alet gayet sessiz zaten. Makul değerlerde. Hatta hani böyle hiç rahatsız etmeyecek değerlerde sessizlikte bir araç. Evet sevgili dostlar. Gayet güzel, derli toplu görünüyor arabamız. Sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu güzel araçların çekiminde bana destek olan Eroğlu Otomotiv'e, sevgili kardeşim Ceyhun'a ve kıymetli abim Burak abime çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.